mata sa'ah, bila hari kiamat itu wahai Rasulullah. Nabi terus saja membagikan tazkirah, sehingga selesai tazkirahnya dia tanya, manis sa'il, siapa yang bertanya tadi? Sahabat itu pun mengaku, aku yang bertanya ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah SAW? Idza wussidal amru ila ghairi ahlihi, kalau suatu perkara diberikan kepada orang yang tiada kepakaran di dalamnya, dia bukan ahlinya, fantaziris sa'ah, maka tunggulah hari kiamat. Hancurlah dunia kalau sudah dipegang oleh orang yang tidak amanah, yang tidak ada keahlian kepakaran dalam membina, tapi dia tetap juga merasa berhak. Kata Nabi SAW, fantaziris sa'ah, tunggulah sa'ah, hari kiamat. Wa tilkal ayyamu nudawiluha, demikianlah hari-hari manusia itu kami pergantikan silih berganti. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, untuk apa Allah buat hari ini saling berganti? Liya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Hanya dua saja tujuan Allah. Yang pertama, Allah ingin menguji siapa yang istiqamah dalam iman dan Islam. Dan yang kedua, Allah ingin melihat siapa yang menjadi syuhada. Hasiban nasu ayutsraku ayyaqulu amanna, apakah manusia itu menyangka bahwa dia dibiarkan saja kalau dia berkata amanna, aku beriman, lalu Allah biarkan saja dia begitu? Tidak. Wa hum la yuftanun, imannya itu mestilah diuji. Oleh sebab itu tajuk kita adalah bagaimana sebagai seorang muslim menghadapi cabaran akhir zaman, masa ke depan, apa yang mesti kita buat. Sebab orang-orang sebelum kita sudah melalui zaman ini yang Masya Allah, tabarakallah. Hidup ini sama seperti menanam satu benih di dalam tanah. Kita masukkan satu biji ke dalam tanah, lalu kemudian datang air hujan, biji pun pecah bertunas. Selepas itu dia akan berbatang, bercabang, berputik, berbunga, berbuah. Selepas itu dia pun akan layu, menguning, mati, digantikan pohon yang baru. Dulu datang Nabi Muhammad SAW, bertunas, bercabang, hebat pada masa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Selepas itu lalu kemudian Bani Umayyah, lalu kemudian Bani Umayyah pun hancur. Naik Bani Abbasiyah, habis masa musim menguning, layu, mati Bani Abbasiyah. Muncul pula Salahuddin Al-Ayyubi di Mesir, lalu kemudian tak lama pun hilang. Islam pula pernah berjaya 700 tahun di Andalusia, Europe. Rupanya terlena, lepas itu layu, kuning, mati. Bangkit pula Islam di Turki, lalu kemudian tahun 1923, 1924 habis. Pernah bangsa Melayu ini menguasai setengah dunia ini, kerajaan Melaka. Lalu kemudian datang Portugis, datang Belanda, datang British, hancur. Nah, kita, apakah kita ingin dengan masa yang hebat sekarang, tiba-tiba nanti pada masa anak cucu kita, kita akan habis, dikalahkan oleh bangsa lain? Tidak. Oleh sebab itu, maka kita mesti menanamkan untuk masa depan ni apa yang perlu kita ajarkan kepada mereka. Yang pertama, keyakinan. Keyakinan itulah yang paling berharga daripada segalanya. Banyak orang-orang ketika dia akan mati, yang ditanamkannya, ditinggalkannya kepada anak cucunya adalah harta. Ma ta'buduna min ba'di, itu yang diajarkan Nabi Yaqub alaihi salam. Sebelum dia mati, yang ditanamkannya kepada anak cucunya adalah keyakinan. Ma ta'buduna min ba'di. Berapa banyak orang yang meninggalkan tanah,
lalu kemudian meninggal dunia, dia harapkan anak cucunya akan menjadi tuan tanah. Rupanya selepas dia mati, anak cucunya bukan menjadi tuan tanah, tapi menjadi orang tukang jual tanah. Sebab apa? Sebab tidak meninggalkan keyakinan yang kuat. Makanya pesan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, al-ilmu yahrusuka wal malu anta tahrusuhu. Kalau kau tinggalkan harta, maka anak cucumu akan sibuk menjaga harta. Tapi kalau kau tinggalkan ilmu, maka ilmu itu yang akan menjaga dia terselamat, dan harta itu akan datang bersimpuh kepada dia. Kalau kau tinggalkan keyakinan tentang akhirat, dia akan memperjuangkan agama Allah. Maka kalau kau tinggalkan dunia, sibuk dia mencari makan, sibuk dia berniaga, sibuk dia dengan yang lain, lupa akhirat. Tapi kalau kau tinggalkan keyakinan bahawa dunia ini hanya jambatan menuju akhirat, maka dia akan sibuk mencari akhirat. Dunia itu akan bersimpuh di bawah tapak kakinya. Keyakinan inilah yang mesti kita tinggalkan, bahawa dunia ini sementara, bahawa dia mesti mencari dunia hanya setakat bekal saja. Maka kalau Allah bukakan kepada dia dunia, dia tidak akan lupa, dia tidak akan lalai. Kata Nabi SAW, yang aku khawatirkan di akhir zaman nanti bukan kamu menjadi kafir. Cuba tengok bunyi ayatnya. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mereka tidak akan puas hati hingga kamu mengikuti. Bukan Allah katakan dinahum. Kalau dinahum, kamu merubah agama kamu. Agama tak berubah, tapi cara hidup berubah. Millatahum, cara hidup, cara makan, cara menikah, cara berniaga, cara mengatur tadbir negara, cara. Oleh sebab itu, maka yang paling penting ditanamkan adalah keyakinan. Keyakinan yang paling penting adalah bahawa innad dina indallahil Islam. Agama yang paling diridai Allah adalah Islam. Dan Islam yang dimaksud pula bukan Islam setakat. Ada setengah orang memahami Islam ni hanya 3 saja: lahir, nikah, mati. Itulah Islam. Bukan itu Islam. Islam adalah bagaimana cara kita menjalani hidup, dari mulai terjaga pagi, subuh, terbuka mata, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, sampailah kita menutup mata, bismika Allahumma ahya wa amut. Dari mulai melangkahkan kaki, bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah, sampailah bagaimana cara makan, bagaimana berniaga, bagaimana berjual beli, bagaimana mati, bagaimana menjalani hidup, bagaimana memasukkan manusia ke liang lahat. Maka apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, udkhulu fis silmi, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafah, secara total, secara semuanya mesti dengan cara Islam. Umat Islam dijauhkan dari Islam. Sebab kalau umat Islam ini tetap berpegang kepada Islam, dia akan menang, dia akan berkuasa di atas muka bumi Allah. Maka bagaimana supaya umat Islam ini lemah? Jauhkan dia dari Islam. Maka datanglah Zuimar datang ke makam Salahuddin Al-Ayyubi. Dia pijakkan kakinya ke atas makam Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin, berperang kita dengan meriam, berperang kita dengan pedang, kamu menang dan kami kalah. Lalu dia patahkan pedang itu di atas makam Salahuddin. Hari ini kita tidak lagi berperang dengan pedang Salahuddin, tapi kita berperang dengan cara yang lain. Brainwash, cuci, dibasuh otak manusia ini dengan tulisan, dengan tontonan, dengan buku, dengan television, dengan style hidup zaman moden. Lalu kemudian anak-anak kita mulai dialihkan pandangan dia bahawa ada yang lebih baik daripada Islam.
Islam hanyalah masa lalu saja. Islam memang hebat dulu masa Bani Abbasiyah Umayyah, tapi sekarang zaman moden, Islam tak layak lagi untuk tampil ke hadapan manusia masa akan datang. Itulah yang disebutkan sayati zamanun ala ummati, akan datang kepada umatku ini nanti, kata Nabi SAW, ada masanya, suatu zaman la yabqa minal islami illa ismuh, Islam hanya tinggal namanya saja. Wala minal qur'ani illa rasmuh, Quran hanya tinggal tulisannya saja. Wala minal qur'ani illa rasmuh, Quran memang dibaca, Quran memang ditulis, tapi tidak lagi diamalkan secara semua isinya. Lalu kemudian yang paling menakutkan, wa masajiduhum amirah, masjidnya pula banyak, besar, mewah, megah, cantik. Wa hiya kharabun minal huda, tapi tidak lagi ada hidayah di dalamnya. Dia hanya setakat untuk menyombongkan diri, untuk menunjukkan ini punya si fulan, ini kehebatan si fulan, tapi tidak lagi di dalamnya menabarkan kedamaian. Dulu orang bila dia susah hati, masuk ke masjid, hati dia tenang. Dulu kalau ada orang stres, susah, masuk ke dalam masjid, karena masjid mendatangkan kedamaian. Hari ini di dalam masjid pula dibangkitkan khilafiyah, sehingga orang bangkit kemarahannya di dalam masjid dan marahnya kepada sesama orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dulu orang marah melihat orang tak Islam, lalu kemudian dia berjihad, dia Islamkan, bersyahadat. Sekarang orang marah kepada orang yang sudah Islam, lalu mengkafirkan yang sudah bersyahadat. La haula wala quwata illa billah. Akhirnya datanglah seorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mata sa'ah?" Bila hari kiamat ini ya Rasulullah? Nabi tak jawab. Nabi tanya balik, "Ma'adatta laha?" Apa yang sudah engkau siapkan untuk hari kiamat itu? Kata dia, "Hubbullah wa rasuluh." Hubbullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, wa rasulih, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup. Kalau kau cinta kepada Allah, kau cinta kepada Rasulullah, maka kau akan berkurban. Kerana cinta pasti memerlukan pengorbanan. Kalau kau cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cukup. Karena kalau kau cinta kepada Allah, kau pasti akan ingat Allah. Kerana orang pasti mengingat siapa yang dia cintai. Lalu kemudian di masa yang lain datang pula seseorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mata sa'ah?" Bila hari kiamat itu wahai Rasulullah? Nabi terus saja membagikan tazkirah, sehingga selesai tazkirahnya dia tanya, "Manis sa'il?" Siapa yang bertanya tadi? Sahabat itu pun mengaku, "Aku yang bertanya ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah SAW? "Idza wussilal amru ila ghairi ahlihi." Kalau suatu perkara diberikan kepada orang yang tiada kepakaran di dalamnya, dia bukan ahlinya, fantazir sa'ah, maka tunggulah hari kiamat. Hancurlah dunia. Kalau sudah dipegang oleh orang yang tidak amanah, yang tidak ada keahlian kepakaran dalam membina, tapi dia tetap juga merasa berhak, kata Nabi SAW, fantazir sa'ah, tunggulah sa'ah, hari kiamat. Tapi hari kiamat yang sebenarnya tiada yang tahu kecuali Allah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepadamu hari kiamat itu bila terjadi. Qul, katakan ya Muhammad, la ya'lamuha illahu, tak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Adapun Allah bercerita tentang tanda-tandanya supaya kita bersiap-siap. Bersiap bukan mesti kita cari tarikhnya, tahunnya. Yang perlu kita siapkan adalah bagaimana anak-anak cucu kita di masa akan datang masih tetap solat berjamaah. Tiada lain kita wariskan kepada mereka ilmu tentang Islam, bahwa mereka akan menjadi lawyer, mereka akan menjadi akuntan, mereka akan menjadi pemimpin, mereka akan menjadi jenderal, mereka akan menjadi orang penting di dunia ini. Memanglah itu penting, tapi yang paling penting dari semuanya adalah bagaimana ditanamkan ke dalam dirinya keyakinan bahwa dia akan mati, selepas mati dia akan hidup lagi, dan manakala dia hidup dia akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Wahai anakku, nanti kau akan mati, selepas mati itu kau akan hidup lagi,
dan selepas itu nanti kau akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Inna sam'a, pendengaran engkau, wal basar, pandangan engkau, wal fuad, hati engkau, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semuanya akan disoal. Kemana telinga kau gunakan, kemana mata kau pandangkan, kemana hati kau renungkan, kemana akal kau fikirkan. Saat itu wahai anakku, mulut engkau tak boleh menjawab. Mengapa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang akan berbicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Saat itu nanti wahai anakku, aku pun tak boleh menolong engkau, engkau pun tak boleh menolong aku. Yauma yafirrul mar'u min akhi, hari itu saudara kandung engkau, adik-beradik, maka engkau pun tak boleh menolong adikmu, adikmu pun tak dapat menolong engkau. Selamatkanlah diri kalian masing-masing dengan amal ibadah. Itu yang mesti kita sampaikan kepada anak cucu kita, bukan yang kita sampaikan nanti bila aku mati maka kau buatlah seperti ini. Maka itu semua, banyak orang terlampau khawatir tentang apa yang akan dia makan selepas kita mati. Apa beza kita dengan orang jahiliyah dulu? Orang jahiliyah dulu bezanya, sebelum lahir sudah dia bunuh duluan. Selepas lahir dia ambil tanah, dia kubur hidup-hidup di dalam pasir. Maka apa kata Allah? Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Anak-anak yang dulu dikubur hidup-hidup itu nanti akan ditanya, sebab dosa apa kamu dibunuh oleh bapa kamu? Mereka dibunuh hanya kerana takut anak itu makan bersama mereka. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kau bunuh anakmu hanya kerana kau takut mereka makan bersama kamu. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami yang memberi mereka makan. Nahnu narzuquhum, kami memberi mereka. Wa iyyakum, jangankan makan mereka, makan kamu pun kami juga yang memberi, kata Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak nasi yang sudah dipegang akan disuap, tak jadi disuap oleh sebab yang lain-lain. Sebab apa? Sebab kuasa di tangan Allah, sebab kuasa pada kuasa Allah, kudrat dan iradat milik Allah. Dia pinjamkan kejap kepada kita supaya kita dapat beramal soleh, beribadah. Faman kana yarju liqa rabbih, siapa yang berharap berjumpa dengan Allah, falyamal amalan salihah. Bekal yang dia bawa tak banyak. Yang pertama, amalan salihah, amal soleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan tidak syirik dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab banyak juga orang yang beramal soleh tapi syirik. Bagaimana kalau ada orang beramal soleh tapi syirik? La in asyrakta, kalau kau syirik ya Muhammad, la yahbatanna amaluka, maka semua amal engkau gugur, tak dapat satu pun kau bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang menyembah selain daripada Allah, maka dia akan disuruh Allah, kamu cari Isa, minta balasan amalmu kepada Isa. Kata Allah kepada Nasrani, kamu cari Uzair, minta balasan amalmu kepada Uzair. Kata Allah kepada orang Yahudi, idhabu ila man turauna ilaih. Adapun kamu yang beramal kerana manusia, kerana berharap balasan pujian mereka, cari balasan amalmu kepada manusia. Makanya yang paling penting dalam hidup ini adalah tauhid, la ilaha illallah. La ilaha, tiada yang benar-benar disembah kecuali Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. La ilaha, la mahbuba bihaqqin illallah. Tiada yang benar-benar dicinta kecuali Allah. La ilaha, la mawjuda bihaqqin illallah. Tiada yang mawjud sebenar-benar ada kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita ada kerana diadakan oleh Allah. Kita ada batasnya, kita nanti dibuat tiada oleh Allah. Tapi Allah Subhanahu wa taala wal awwalu wal akhiru, dia yang pertama, dia yang terakhir. Bukan makna dia terakhir dia berakhir. Wal awwalu, dia pertama, sebelum ada makhluk siapapun dia sudah ada. Wal akhiru, bukan maknanya dia terakhir, semuanya berakhir, mati, hancur, tapi dia tetap ada. Walaupun semuanya sudah ada, tapi dia akan berakhir dengan tiada, dan dia tetap ada. Wajibul wujud,
maka itulah yang kita tanamkan. Kalau tidak itu keyakinan mereka, mereka akan hanyut dengan arus dunia yang begitu kencang. Ombaknya kuat, anginnya kencang, karangnya tajam. Kita takut kapal pecah di tengah pelayaran, tak sampai ke pulau harapan.